Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Embaixadór Indonézia iha Timor-Leste ho Prezidente Parlamentu diskute futuru kooperasaun entre nasaun rua nian. Hafoin hasoru malu Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres Lopes, Embaixadór Indonézia iha Timor-Leste Sasse Torres hateten, iha poténsia boot ne'ebé Timor-Leste ho Indonézia presiza dezenvolve hamutuk liuhusi kooperasaun bilaterál, mak iha setór agrikultura, pekuária no seluk tan. Tanba Timor-Leste iha rai ne'ebé produtivu tebes, hanesan natar iha territóriu tomak ne'ebé bele hasa'e produsaun barak. Sasse Torres mós enkoraja governu no povu Timor-Leste atu hasa'e produsaun iha setór agrikultura no pekuária, nune'e bele halo esportasaun ba Indonézia no nasaun seluk, hodi kontribui ba ekonomia Timor-Leste. Dari waktu ke waktu, KBRI selalu menawarkan program, ya, terutama yang mendasar, yang dapat menyentuh kehidupan masyarakat dan rakyat di Timor Leste. Antara lain, ada modal dasar pemerintah dan rakyat Timor Leste yang terus dapat kita kembangkan, antara lain pertanian, peternakan, good governance, dan banyak sekali, ya. Nah, dalam hal ini, saya melihat bahwa pemerintah dan rakyat Timor Leste, bangsa Timor Leste memiliki modal untuk di bidang pangan itu dapat sebenarnya bersuasembada. Dengan kerjasama dengan Indonesia, kita dapat meningkatkan produk pertanian. Kita lihat sawah Timor Leste itu memang sangat produktif, ya. Embaixadór Indonézia ne'e mós afirma, kona-ba movimentu iha fronteira, governu presiza halo edukasaun sívika ba populasaun, liuliu iha fronteira, nune'e labele lori risku ba transmisaun COVID no viola lei, tanba Timor-Leste ho Indonézia iha ligasaun família barak tebes. Tugas itu kan terbatas, jadi memang ada kebutuhan bagi penduduk yang tinggal di perbatasan untuk saling mengunjungi, ya, mertuanya di Atambua, istrinya ada, mertuanya ada di Maliana. Jadi di sini memang kita perlu melakukan edukasi, pendidikan, tidak henti-hentinya menyampaikan adanya bahaya. Satu, menghindari COVID beredar tanpa, kalau tidak melalui karantina. Saya sendiri punya ide, kalau kerjasama ini sudah baik, ya, tidak, ini lebih, anggotanya lebih mudah kita kendalikan, artinya kita bisa lakukan barangkali suatu ketika nanti setelah sepeninggal saya, lakukan naik sabuk di perbatasan, karena kita punya MOU olahraga di perbatasan. Kita cari uangnya, kita bikin eventnya, tidak perlu mencuri-curi, apa, waktu, apa, diam-diam secara ilegal pergi. Embaixadór Indonézia ne'e nia mandatu iha Timor-Leste sei termina iha inísiu fulan Outubru tinan ne'e. Fátima Pereira, Elo Gaio, GMN.